Makai ta gaymei lathuan Ravguangc zanc khou makai na ta thuanc riu da re, kumna sei kaganv gaymei Sunday aniu khang huayneymei ganv khatni thungc kumei ganv tiilou tang Ravguangc rui liang khou Ravguangc ta daihna pu e. Asei hei kumna normal service khou ra mbu nina, asei hei now suanmei tuang kumna taanv mu ni nai bam e. Kum ta aniu maansei ni how ai mai the, mei neilou e. Kumna makai na guangloumei guay rui na suaihiamlou tawmei tuang khou ganv sw khang e twna lung gaymei ndauh tuang e. Kumna aniu tuang service hei kaganv ta kan thei rana kahaw khang swlou khou twna ning e. Zayloumei ta ai rui swlou kan the, azanc rui na Elia TP tw the. Kumna gaychamv ta rui na kumna pastor rui lou dau dat puni. Aniu tuang program hei kabung kanei hei aniu tuang kumna worship service ta luai kai e ta kumna now suanmei tuang taanv duan ta kumna alam ta rap tu the. Kumna makai na kumna worship service ni kadam ta lou suina lou lou khou ta zay huay dat luai tuang the. Kumna aniu kahaw khou ai Bible bam khang na open na kalum khou. He Ringhpouc, alung kapwm rui nang ta thuanc ku e, ravbaihmei guay mau khou nang ta thuanc kuna swan e. Nang ramzian khatni suai makna taanclou bammei khang, nang tuang nthanmei ravkai biak zauc puanc karihna, nkhum keyna nang zanc thuan e. Kalam thu nang zanc khatni nang latdanv guay hei daic liangmei e twmei nang rui lyanlou the. Swlou guay khou Ravguangc rui siam danmei swlou tho. Kumna tei aniu makai na taanv duan kahaw mak khou makai na phone swna ai ding na kalumlou tuang the. Tingkauh thangc makmei aniu Pu Ravguangc, nang ta daihna ku the, sei twmei ganv gaymei ganv khou nang tuang zauzian paan rui aniu tei mikmei bam khou zay kariu guanglou dat the, kha kha zap pun sauriu dat khang na khang ta thuanc kumei ganv khang khatni aniu khang kage naimei na khou huayneymei ganv khang nui mi tuang Sunday tingmik tingnei gaymei khatni aniu tuang panty tiilou dana mi bam khou zay kariu guanglou dat daihna ku the. Nang zanc, nang zanc hymdaihmei sw diu, asei tingmik hei na aniu na kamung kanei kathumh ta kei nimei tuang taanv duan nailoumei aniu tuang worship service khatni now suanmei tuang thau mung tei ni azuh naina bam the. Mi tuang taanv duan kanei ta kei nimei tuang duan khou nang bangc khang silou tuang the, duimei saekmei nang bangc khang silou e. Mi tuang mung khou part dou lou nimei khatni mi tuang items azuh guay khou na nthuihna ta kei khang nang hym ti kachan nimei tuang khatni aniu tuang suan khou rui aniu tuang ram suan aniu tuang paap khou rui guang tang lakmei guang, nang hym ti kachan ni khou lakalou kum sw tiki nthuihmei tuang mung swna suaihiamlou tangmei tuang taanv duan swna ta kei khang ntau kahouh mak khou twna luaimei pui sa nang bangc khou aniu ringh bam kaipouc thei rana ringcthau ta khang pu aniu ta lou ta khang guang di ning pau pau Jisu Khrista huay hei tu kuna huayney tuang the. Amen. Kumna aniu kahouh mak khou aniu tuang taanv duan ta ai kumna highlight ta sw kei lam ni e. Kumna mazayloumei ta ai swlou puni the. Kumna tau hei thuanna huayneymei ganv ta aniu tuang worship team rui swlou puni. Kumna riuloumei khatni huayneymei ganv tei Pou Dipuanang Panmei, former Finance Secretary RCFD Delhi rui loulou puni. Heikum kanei ta tiipatmei ganv ai puni, offering ganv ai puni. Hei khat ta kalumlou khang aniu rui nzianmei, aniu nai samei, nai Jeremy pui, kazanc rui Lu Namthan Liu kamei hei aniu tuang Phumling tuang elders na bam tuang e, kamei rui loulou puni. Heikum tang kanei ma, heikum tang kanei ta guay sam tei aniu tuang pari pou rui ma loulou puni the. Heikum tang kanei aniu tuang worship tuang taanv duan hou hei tang ta luailou puni the. Kumna hei tang rui na mathangmei tuang taanv duan tei now suanmei taanv duan tei thu. Kumna aniu rui nzianmei Reverend Doctor Kamthui Panmei, Pastor Bethel Church Delhi, kumna kamei rui na heipu tuang taanv duan tei kumna zay sw kei dat puni the. Hei zaeng khat tei thuanc kuloumei tuang taanv duan khou nowpouc kai khang ganv tiilou puni, nowpei kai khang ganv tiilou puni, kumna Phumling zat khang ni salou ganv nai puni. Kumna heikum tang kanei ta piang patmei tuang lu ta worship team rui zalou dat puni. Heikum tang ta manimloumei ravsuai ta aniu tuang pastor rui na loulou dana aniu tuang service rui puni the. Kumna tau hou worship team khang thuanna huayneymei ganv tei ganv tiilou the, guanglou. Meic guayna ta gaymei le thuan riu dat kaluai e. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Aniu thuanna Ravguangc ta huaymei ganv lou cham khang hymdaih lu khou kasing 368. Heaven Came Down. Hei adih srinmei, srinmei tingmik cho. khou salou dat khang hymdaih lu khou 367. His grace is sufficient. Kazauzian hei akhang biu the. Zian hei akhang biu the. Ai ping kaduna kadang khou, ana guang khou, kamei rui apou guay le alung suk talou, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Kazauzian hei akhang biu the. Ai sw e kamei rui ping riu tuna samei, parang kathui khou rui kaklouna ti tuaklou, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang kadalou e, kaibiazai guanglou e, kasu kang bang khou zang thakna lu suan bammei, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Kazauzian hei akhang biu the. Kaisimei kai thang kiu, mi hei alu sw ni, aguang ta thuana ai tingsaeng suan bam ni, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang, kazauzian hei akhang biu the. Aniu taw salou dat khang hymdaih lu khou 312. Blessed Assurance, Jisu hei akhang the kasangna. Hei lu hei howlou e thei Ravguangc ta sakhwang swmei swna dingthauna meic guayna salou kho. Jisu hei akhang the kasangna, twmei khou Ravguangc ram gay adina, kazei paan rui ri, pam diulou the. ku e, worship team ta zay suina zayloumei suan ganna swlou khang ta kaniw khou ni Ravguangc rui siam daimei tiilou sw diu. Tei the aniu tuang mathangc ta kai da khou, mala, riuloumei khatni huayneymei ganv tei Pou Dipu Nang Panmei, former Finance Secretary ra kamei lou, tei khan khan tiilou the. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu da re. Ravguangc ta rey bliam khou daina thungc ku e, aniu khang huayneymei ganv kummei tuang kaganv gaymei, kakum kaganv gaymei tinai laa tuang ta daina thungc ku the. Kumna aniu tuang sei kalunlung khou ruina tat kaina bammei tuang program khou ruina special swna kumna aniu tat kai khang na bam the. Kumna zauc than ni gayna bam the sei hei kumna, aniu tuang crowd ni, congregation ni double ni dai ni dai ni the. Ravguangc zanc ta kumna thungc ku the, guanglou bam gaymei guayna ni, Ravguangc zanc khou mei guayna ni kumna thungc kulou ni e. Reyliangmei khou, aniu kailuang thangc ruina guangmei aniu tuang guang ni zuang khatni kina tuang wedding khou guanglou bam gaymei guayna ta kumna thuanc riulou rey ni e. Bride kaizat thangc ruina, akina pu thau, aniu oja swmei Dimkalung, oja Dimkalung nang lungcloumei bam khou dingthaulou pu o, zau, bu bam tha. Bia. Gun mak ni. Okay, okay. Bon pang. Oh, okay, okay. Lupa ko tim nga ni, kum da kau, okay. Aniu tuang groom kaizat thangc ruina ni kumna guanglouna bam e. Reyliangmei khou, aniu pu swmei, apu guangcdic zuan pu, Wiri Gangmei, guanglou bam, dingthaulou kham o. Gu tha. Gut lam kadi ni kau ni. Kum da kau, gay the kum the. Kumna. Gay the kum da kau, zaeng aniu kiu kumna sw da khou. Kum da kau, kailuang thangc ruina, mi tuang wedding khang ruina guanglou, gutlou bam gaymei guayna ta kumna rey khou thuanc riulou ni e. Mi tuang wedding khang ruina kailuang ruina gutloumei guayna ta kabam kabam khou dingthaulou pu o. Lu kai biak rui ni, ganv kai biak rui ni, guangcdic zuan kai biak rui ni. As, maansei gay hakna gulou bam ding the. Guayna ban, dap daina daplou khou. Kumna, thuanc ku the. Kina kanei, guangcdic zuan, kanei tun tanmei ni maansei gay hak duang gulou bam ding the. Thuanc ku the. Kumna tat gulou ta thuanc ku the, aniu tuang church khou kamv guanglou ta daina thuanc ku the. Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw pu di tho, aniu tuang saeng tat khou ni. Kum di tho, aniu ding khou thow kumhmei, aniu tuang phuamling khou guanglou reyliangmei, thow kumhmei sei ruina kamv guanglou reyliangmei nai the. Nangniw lun ni howlou ni e, thow kumhmei sei ruina guanglou reyliangmei nai the, kabam kabam khou dingthaulouna pu o. Oh, thang a khat nai bam tu kum the. Okay. Baihmei ho. Khat dat di thau. Okay. Thang ni guanglou ni si. Oh. Ganv nai, ganv thum ni. Okay. Guayna ban hiulou khou ka. Thuanc ku the. Mei tuang phuamling the. Ma guang nimei ganv ni kumna tat guanglou da da pu o. Ravguangc zanc khou rui nangniw ta ni thuanc riu e. Kumlana ni tuang minister kai how. Kai tang mak ge ni. Kum. Okay. Kum ta kai pu di tho ni tuang minister ni. Kumna ningmei tang, aniu tuang senior swmei, Apou Benjamin ta ni howlou de re, thuanc ku e, pou na ni dingthaulou du e pu. Okay, thuanc ku the. Oh, on ni la khou. Apou ta ni thuanc ku e, kumlana, thuanc ku the tuang kailou de. Apou kaniw ruina aniu kahouh reymei dau ni da kumna saeng zaylouna. Aniu RK Puram bam dau ta ni guangna pari ni raclou e. Kumna kalum maganv ni aniu thei kumna. Aniu taw guang duangna huayney kariulouna bam tuang ning the kumna. Thuanc ku the pou ning ning tang taw guanglou dam ta. Mi thei mi tuang ganv hei aniu huayneymei ganv lou khang sw khou. Huayneymei ganv lou khang ai kumna aniu tuang prayer points asei pou palou ni e, kalulung tuang na ta kaina bammei tuang prayer points, prayer ganv ta lou khang sw khou. Reyliang mak khou nsei hei huayneylou khang aniu tuang guang punimei, tingkum ruh ngai decadal celebration khang huayneylou da khou, guanglou bam gaymei guayna ni huayneylou da khou. Mei hei aniu tuang lian tina kum tei aniu tuang, aniu gaeng swna bam khang ram e, kummei tiki aniu Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang zauzian kasing sakna na bam khang e. Kumna mi tuang tingmik hei gayna ariu khang, kakum kaganv gaymei tinailou khang, kumna aniu mi tuang bam khou guanglou bam guay, mei guayna rui ni huayney khou, huayneylou khou, kakai kakai khou ni kumna huayneylou bam khou. Kumna kanei mak khou ruina, aniu khou swnu na nianna bammei, kazi kalaeng khou bammei, ziplouna zip thau dat ngam nga bammei nai the kumna huayneylou khou. Ai kazanc thaymei kumna ganv khat ganv nai kumna hilay kailou bam e. Aniu rui nanzianmei, aniu tuang former pastor, Pastor Zauzian Nopu team, mei ni kumna admit swlouna bam the, neih khat nung ta ni huayneylou e. Kumna sei hei ni huayney kaluailou dat khou, team khang huayneylou khou, kumna aniu rui nanzianmei Sansanpui, mei ni, dawlou nung ta ruina, Wednesday nung ta ruina admit ta, Max khou admit swlouna bam e na sw e. Kumna dawlou nung ta gay damei thena, ICU khou ruina, ward khou pat dat bam the na ni kumna sw the. Kumna gay dan zutmei ta lou taw khang, aniu rui nzianmei Sansanpui khou ni sei kumna ningtowlou dat khou, guanglou bam guay mei guayna rui. Kumna, aniu pou swmei, aniu tuang former pastor swmei Gaylupu kamei chemo ta kaina bammei khang ta ni ningtowlou dat kaluai khou. Kumna kathumh mak khou ruina, aniu pui guayna Women Conference, RNBA tuang Women Conference ta khang, kumna raenglouna bammei, chamdanv lana chamraengna bammei khou hei, aniu ni huayney khou lou khou. Aniu tuang guang punimei January khou next year khou kaniw Women Conference khou pum thangc tat khang a chamraengna bam the. Mi khang ta ni kumna huayneylou khou. Arrangement, logical arrangement, practical arrangement, challenge sw sina bam e. Mi khang ta aniu guangloumei guayna rui ni huayney khou lou khou. Sei hei, wedding, tuang ni zuan khatni kinna tuang wedding ta kei nimei khou, Ravguangc hu khou latryanlou nimei khou, manim ma ta kei khang, minister khou khang khatni, nowpoupui, nowpoupu kanei nowpui khang ni huayneylou khou. Tuang ta kei nimei tuang duan khang. Kumna, next khou ruina Saint Thomas School mi tuang bam khou, aniu khang Delhi tuang kaidai khou kasum liangmei bam the. Kumna kakham lan daina na lan palouna bammei Saint Thomas School tuang management, principal khang ni aniu kumna huayney ningtowlou dat khou. Kumna charuk mak khou ruina aniu tuang church tuang ministry khang huayneylou khou, pastor khang, chaplain khang, staff guayna khang, khatni aniu tuang Sunday school khang, aniu tuang youth department, kumna aniu tuang women society, men society guayna khang, kumna church tuang ministry khang ni huayneylou dat khou. Kumna kamei kamei ruina ningna bammei, kamei ruina thuanc kulou nina bammei, kamei ruina tari lana bammei, mei ningmei ni nai bam gay na, nai bam gay khang the, kumna nkham khou, kamei kamei ningmei ta ni kumna huayney khou. Ni huayney mak hu khou ai Bible bam siam khan khou pou palou ni e. Kalumlu 51 tuang 10 ruina 12 khou tuang pou palou ni e. He Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou o, nthanmei le ntipmei lung ni tiilou o. Ata nang ma khou rui alay ganlou rio, nang tuang nthanmei bumaengc akhou rui du tatlou rio. Nang tuang ringh bam khou rui guangmei ramnei la akhou tiilou dat ro. Nang latpiu nimei lung akhou tiilou o. Swloumei guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw pu diu. Aniu sa kai kamei points azuh guayna khang ta huayney khou, huayneylou tei ai suan khwan sini, rana khui ding bam thei layna mei guayna tuang ravsuai ta kumna nimlou puni. Huayney khou. Ni ram mak ge, nzianthaymei Ravguangc, tau hei ni tuang guangcdic zuan khatni kinna tuang wedding ta kai nimei mung khou ni bam khang silou dat kaluaimei tuang the. Nang hu khou, maansei hu khou, latryanlou nimei khou nang khou lou pu tho, manim lana ta kai ngam khang, nang khou lou o, minister ru khou nang na suaihiamlou o, nang sinswlou pu tho, tuang mung hei suaihiam ganv tiswlou pu di khang huayneymei tuang the. Kai hei na, nzianthaymei Ravguangc, tat gulouna bam gaymei, puipu swmei, aniu nai swmei, kakhunmei guayna khou ni bam silou dam tuang the. Nang na suaihiamlou pu tho, kaniw guayna khou ni lakmei, ngamlakmei zu guay rui lou o, nang suaihiam, mi tuang khang ganv hei suaihiam ganv nang rui na aniu guayna khou tiswlou pu di khang huayneymei tuang the. Ni chwn khat lung khat swna huayney kakam ru ta, nang na suaihiam buna lou kan the, twmei lungmei the. Nzianthaymei aniu tuang worship, aniu tuang ravsuai, aniu tuang petition nang acceptable, nang hu khou acceptable swmei nang sw kan diu o, nang lou thaulou pu diu khang. Mi guay hei Nazareth pu Jisu Khrista thamzaeng khou Thuanc kuna huay nai tuang the. Amen. Thuanc ku e, tau aniu khang, aniu mathangc khou ta kai da kho. Tau e, tiipatmei ganv khatni huayneymei ganv, huayney nei lam ganv, khatni offering ganv tei, offering tei ban, akhou bam khou worship team rui lu swan ni. Swlou bo, hei kum tang khatni ta anei Jeremy pui rui na offering ta bo kalumlou. Meic gay da pi bum kailouna, Ravguangc ta thuanc kuna kalum khou. Sarinmei, sarinmei guloumeipu, aniu Pu ringhmei Ravguangc, nang tuang zauzian, sarinmei tuang zauzian aniu khang tiilouna, tingmik kathanc, neihmik kathanc tiiloumei na ramh mak nga panty kathanc tiiloumei khang ta thuanc ku e. Kumna sei tingmik hei, Poubauhmei Ravguangc, hapta san saeng aniu rui na kachaeng kachaeng kataanv kataanv tana bam sini, Ravguangc nang rui nzianloumei paan khou rui sei Sunday gaymei khou aniu phungc guang kariu lana, Ravguangc nang ta thuanc ku khang guang kariuna bammei ganv khou, aniu khang nang rui biuhmei tiilou e, syandui syalan aniu khang kage naimei guay tiilou bammei khou rui, aniu rui katinna sini Ravguangc nang khang e twna, offering swna kat patlouna bammei, tithe swna phungc guanglou bammei, thanksgiving swna tiguanglou bammei, kaipat kaguay hei Ravguangc nang ma khou nsinlou pui tuang e. Nang rui swn thanlou lana, nang guangc kandih khang heipui tuang kaipat katinnamei khou rui, Ravguangc tuang guangcdic hei mbuna daic thaumei khang piuloumei tuang kaipat swna nang rui swn thanlouna piulou pu diu khang nang khou huayney pui tuang e. Tiipatlou bammei guay khou ni, suaihiam mbumei, Ravguangc nang khang rui katinna sini tiipatlou bammei khou rui mbumei tuang suaihiam laatowmei ta kaniw tuang panty khou ni mbuna thayna, Ravguangc nang khang mbu mbuna tiipat ngam khou ni nang rui suaihiamlou o. Heina ramh mak nga, aniu tuang hak kaipat tiipatloumei na ramh mak nga, aniu tuang haksaeng, aniu tuang lungning swn kaguay ni Ravguangc nang khou kaigulou e. Kumna nang rui aniu khang, aniu tei hei nang khang kage naimei khou tei, kamei kamei rui taanv ngammei khou tei Ravguangc nang rui piulou pu diu khang, aniu pumc kaguay, aniu du kaguay ni Ravguangc nang khou nsinlou pui tuang the. Tiguanglou bammei kaipat hei nang rui suaihiamlou diu khang, tiipatlou bammei guay khou ni mbumei tuang suaihiam tei tiguanglou pu diu khang, thuanc kuna Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney pui tuang e. Amen. Thuanc ku e, tei ho, aniu tuang gaychamv ganv ta guang he, ma pastor rui duimei saekmei kamei rui ganvlou pu di tho. Ravguangc zanc khou rui na, sei, aniu kalum cham khou na bammei guay ta thuanc ku the. Aniu kala sang kumna Sunday worship service khou rui na bu dana, sei hei suaihiam laatowmei neihla datmei tingmik sw the. Kumna phuamling khou guangna bammei, kailuang thangc gutna bammei guay tei ravkai biak thangc rui na kaluai rana neihlamei khatni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna sei aniu thay e, aniu hei ganv luai kei kani thayna suamhmei tuang program nai the, kumna kaganv laa saeng tu ram mak ge, tiki Bible verse akhatna pa pangan liki, aniu duina na phian cham khou twna kariamhmei tuang the. Ravguangc zauzian tei thuanc ku the. Kumna sei, kaganv hei latdui mei kai kan the. First King chapter 6 verse 7 na ta aniu pa lana luailou khang sw khou twna kariamhmei tuang the. Sap lamei lat khou parou rey khou na sa the, NKJV khou rui the. And the temple, and, kau thangc rui pa kai bi ganv khou continuation tun the. And the temple, when it was being built, was built with stone finished at the quarry, so that no hammer or chisel or any iron tool was heard in the temple while it was being built. Kairuang lat khou pa da khou, ravkai swmei bam khou tei tandiak, nrih khatni ntan baansin khwan chu mak ge. Chu khang ntauh guay tei ntauh bam khou rui kasiamh luai ngamna phungc guang rap rap the, sa e. Mi hei ringhmei Ravguangc lat the. papatlou kamei khatni chuloumei guay khou Ravguangc ruina sianloumei sw diu tho. Mi hei thow tuang pary sa tuang cho bi ganv khou, guangc Solomon, David na guangc sw dat khou tei, ravkai kasiamhmei tuang pary tei hi kei tuang the. Khoutei tabui aniu pat tow bo, Solomon ravkai ta aniu mpeyna sw e. Solomon ravkai kasiamh khou tei tingkum chanei gut le tu e. Tingkum chanei kum hei Solomon ruina kasiamhloumei ravkai tei kasiamh luailou the. Taw saplam lou ni pa the. Temple ta kasiamhmei ganv khou tei, taw khatni thing taw kage naimei guay ta phungc guanglou the. Kumna kasiamhmei bam khou tei tandiak khwan khat sin chu mak ge tu e. Kakhungna bammei, kung kang swna bammei khwan khat sin chu mak ge tu e. Ravkai swmei bam khou tei tandiak khwan chu dam mak khe. Rih puanc tha rana thing tei, nap chana mak khe, measurement suai di ke twna, horai huamna nap sw dam mak khe tu e. Kakhwan kaling chu dam mak khe tu e. Taw guay tei measurement charap charap khang, taw bam thangc, taw lamei bam thangc, thing lamei bam thangc tei laaluailana phungc guanglou the tu e. Tingkum chanei tangc kaimei khou hei, mi hei Solomon ruina ravkai kasiamhmei tingkum chanei gutmei ravkai khou tangmei tuang lat bam tei, verse akhatna sat pat lana, seimei guayna khou karianmei tuang e. Meic guayna khou pa cham datmei tuang e swlou nimei tuang the. Mi hei maansei tuang lat bam khou sa ta thuakmei tuang lat bam de ni. Ravkai hei ti daihmei ravkai kasiamhmei khou tei tandiak khwan chu dam mak khe tu e. Thing hei zu pillar gutna kasiamhmei ravkai khou tei, heipou hei yang, nap measurement chana changmei na hei ta from bou, hei ta kum o twmei tuang kakhwan kaling chu dam mak khe tu e. Kabam thangc, lamei bam thangc ruina, kaniw tuang heihmei Solomon tuang guangc khin khou aniu thay e, maansei azu zu heihmei ningtingmei ta diulouna taanv tuang the. Kumlana ravkai ta tingkum chanei taanmei ganv khou tei ravkai tei luai the sa e. Mi khou tei aniu how the. Akum si ta cho, asei maansei aniu rui taanvmei tuang kai nina sini taanmei ganv khou, kaigaymei bam si de. Pastor asei minister na swan pou swlou namei, pastor kazanc sa puni the, Reverend Doctor Kamthui, baanmei khatni family kai bam the. Pastor ni carpenter the. Pastor na mak ge kamei hei all rounder de. Taanv taanvmei ganv khou, horai sin puni, so sin puni, tandiak sin puni, na khat khat tu kaigaymei guay ni king bam khwang e ni. Hei ta kacha de, si tuang mak e, kakhwan karing ta tuang de. Ki Solomonmei tuang ravkai taanv, nga saek tu pa bam khwang de. Ki tu tandiak zay thauna di bam khe ta tuang e da. Mi tuang hei, seimei tuang para khou pa tow the. Kazaeng thu, Ravguangc ruina Exodus khou ni salou e, No tools of iron. The Lord hath forbidden the use of iron tools in the construction of altars. Mi hei tukum chuang cho sat ganv khou, Ravguangc ta chakhwang swmei tuang, reverence swmei tuang, lianmei swna ravkai taanmei ganv khou, chadi chada makna, khatni lungpuam zauczing tuang makna gutmei puat chei tei Ravguangc na talou talou tuang e twmei khou scholar ruina hi the. Mi hei maansei tuang point of view sa bi ganv khou kung hak de. Aniu kailuang thang sa rau khou kai taanv taanmei ganv khou, syan dui katina kou tu ni, budget khou tu rui na short sw tuang ni, material collection swloumei tei, material khwamloumei tei, thingtauh khwamloumei tei katina guang tang cham tu ni, aniu khou mpeyna katuakmei nai de. Ke Solomon ruina, hei di daihmei ravkai aniu tu howlou mak khe. Jerusalem tammei guay rui ni howlou khwang e. Howlou mak khe, pary chumei hei tingkum chanei khou ravkai dai luailou the. Kummei tiki, kakhwan kaling pan makna, tandiak sinthau makna, ramh guay tei kabam thangc ruina Ravguangc swlou the. Mi taloumei ravkai tei Solomon ravkai twna aniu thay the. Ki maansei aniu khou thu, ramh khat taanmei ganv khou lungning katuak e. Syan dui koumei tuang khat, cement man kungmei tuang khat, tan man kungmei tuang khat. Manipur tuang context za khou, tan man hei Longmai khou, Tamenglong khou, Bishnupur khou, Imphal khou, Imphal thu huakmei thena laa tat puni. Kungmei huakmei nai de, syan dui koumei tuang nai de. Kai taanv taanc bam ganv khou, taw ganv khou tu electric tuang sinsw the. Horai khwanlou tei tu kachin karou bam de. Hei tei si e twna sa mak ge. Ki aniu khou tu kummei nai e tw tuang e. Ki Ravguangc tuang ravkai taanvmei ganv khou, Solomon rui taanv ganv khou, Ravguangc ruina suaihiamlana taanv kazauhmei ganv khou, hei tei kakhwan karing pat makna, karou karemei tuang makna mi tuang ravkai hei taluailou the twna sa e. Kumlana mi tuang verse khou rui aniu tabui thaylou cho bi ganv khou, hei di daihmei charynmei Ravguangc hym khang taanvmei tuang ravkai taanvmei ganv khou, taanv kazauh makmei guay rui thu zaucna bam khang e, kazauhmei guay khou thu taranv patna ni taanv bam khou ni rana hakna, Kummei ki luai kaimei tuang thiak ta aniu tabui khou zauclou khou tho. Ravguangc rui aniu panty khou lam ramh swlou mak kumna ningmei ganv nai kan de. Karam tu karam bam, a tu phangzat mak, taanv na taanv bam, meic rammei kum lungc gay bam mak, lwn gay khang kasiamh bam, Ravguangc rui damcloumei tei kasiamh kalai di nuh mak khe. Lungning rui rana bammei aniu khou unnecessary nai e. Ki Ravguangc rui na in silent, aniu khang gay khang, nang khang gay khang talou bammei tuang taanv duan azuh nai e tu e. Mi ta aniu recognize sw mak tuang. Hei phaan ta complain nai nimei tuang lungning khou aniu lungc bam tuang. Kummei hei nai e na sa e. Sometimes nothing seems to be happening, unlike Ravguangc rui na Solomon ravkai khou tangc kazauhloumei ta. Kummei tiki Ravguangc rui na, God works out things silently and efficiently sa. Aniu ravkai, Solomon ravkai daihmei taanvmei ganv khou karo karemei tuang makna taanc kan e. Sei kailuang thang pat dat rana or Delhi khou kai taanvmei guay rui ni, ravkai swbui ganv khou karo karemei tuang makna, tandiak sinthau makna taanc o ta tuang ra mak e. Ti mei para mei khou rui na aniu latow rou kho twmei tuang. Sei nang aniu tuang panty khou, kaganv gay khou maansei rui recognize swlou mak, Ravguangc rui na guang lana, heipu hei yang nang tabui syan kou bo, nang khang tanv gat bo, kai taanvmei ganv khou nangniw ravkai sw bammei khou tagumh bo na, Kaipouc Jisu rui na thu lwn swna aniu khou guang mak khe. Aniu khang kage naimei kaikhunc guay khou, source kage naimei khou tiilou bammei ni mpeyna nai kan de twmei aniu laatow e tei tuang e. Sei ti hei, aniu na swan pou rui na aniu chakhwang swmei minister ni pari sa puni. Asei, aniu chana swmei guangcdic zuan, gaengmei, khatni akinna kamv kanei na swan puni the. Kanei rui na mi tuang mung taanc pat khang, tingkum kei dau gut bam nuh the, meic guayna thu thay mak khe. Mi tuang program thui khang taanc pat khang, meic guayna khou, akaipui sw puni the twna meic kau ta bam mak ding e. Akaipu heipu ta sw puni the na Delhi khou, ai thu akaipu nai the twna ganv guay khou message si bam khou la ding e. Chana guangcdic zuan lana ni, twna guay tei kummei tuang sw bam khou la e. They works in silently. Ravguangc rui suaihiamlou the. Asei mei mung ta khou asei aniu how tow the. Mi mung ta suaihiamlou khang aniu guangna bammei, puipu guay, pupouc, poupei guay, chabuan swmei guay, aniu Ravguangc ta suaihiamlou khang, Ravguangc zanc rui suaihiamlou khang guang tuang the. Ravguangc rui na suaihiamlou bammei tei aniu nukualu chu mak ge. Takmei tingkum azuh khou tei asei tu mik rui how tow the. Solomon ravkai ni taanv khou tei tingkum chanei guna taanvmei tei, Ravguangc ta chakhwang swmei swna, karo karemei tuang makna kabam guay charap charapmei tei latguangna talou e twmei tei the. Asei, ai khla sa kan de, ai minister swna, na suammei tuang lam ni sa gay mak ge tiki, sa gay lak ge tiki, mi tuang witness sw khang guangna bammei guay khou mi hei kadilou nimei tuang the. Nang asei aniu panty khou ramh khat khou karam sini guang tang makloumei azuh nai kan de. Ravguangc na thu gay khang aniu khang swlou bam e twmei sei laa rou khou tu tuang the. Sei adih kam gay cho, chana guangcdic zuan asei swan nimei hei, RCFD Ruangmei Christian Fellowship Delhi khou now sualeng padeih panguhmei puni the. Member swna bammei kailuang thang patna swan ta kamei tei ni kiu de tiki khou bamna swloumei, reymei khou, ai thu kathan the, ai ni fresher the RCFD khou. 2012 kum, 12, 12, 12. 2012 December 12, December bu ni 12. Oja Pouning kai ni, tau Gospel of Grace Church khou ta bam e. Hei tei first the RCFD khou. Mathangc swna sungc kai damei mathangc nai the. Asei swan damei rui na padeih pungmei the. Adih kam sangay thu tu tuang e. Delhi kadai khou na swan towmei ha. Swanloumei guay tu swan hana nuh mak khe. Swan khang naina bammei gaanv guay, chabuan guay tu adih kam gay cho. Kumna na nang rui na tana bammei tei, sei kandihmei guay rui na thay mak bam nuh e. Heikumhmei tuang kaganv gay khang, gaymei lat tow nimei khang tei machun bam khou, chakhwang sw bam khou, Ravguangc khou thingdow ta bi ganv khou, Solomon tuang taanv taanvmei guay rui taanv taanv ta bi ganv khou rui na ta bam nuh de. Hei guay ta aniu thay mak ge. Nang ni ramei ariu puni de, katuakmei ariu puni de. Ki heikumhmei mung nungc thu, hei guay tei muhlouna neihlamei tuang bam sw the. Now suan khou na bammei guay ni neihla puni the. Twna ganv dingna bammei, dungcna bammei, heikumhmei tuang gaymei tei, now suan khang mei rammei tuang na tat tang a liki ai thuan palap, sai now suan khang cha palak khe dat twmei tuang zat hei sw gay riu twna pupouc guay rui aram duna salou gay e. Kum zaeng khou guangna kazauhna bammei guay thu, heikumhmei tuang ram gay ai ni sw ni ne twmei hei sw gay khou tu tuang the. Now suanmei tuang lat sa gay the. Tiki mei tuang Solomon tuang ravkai kasiamhmei tuang context rui na, katina zay patna sa bam tina the. Kummei zaeng khou rui na dih kam gay cho. Kummei zaeng khou rui na Maybe you cannot hear the sound of hammer or the tandiak khwan nang chu mak manu e, but mark it, sa e. Mark it, your future, your career, your finances, your health, your children, your family are being built silently by God. Nang rui na tandiak khwan chu mak bam nuh e. Nang tuang finance khou guang tang bam nuh e. Nang tuang health issue, BP kau the duran ZSUD fresher meet ta le, guak zan ganv salou the tu mak guang thina. BP control swmei thu nuh mak khe. Nang tuang health issue nai bam nuh e. Nang na guay khou now sw nuh bam nuh e. School gaymei phang bam nuh e, Delhi tuang contact sa bi ganv khou. Kummei tiki nang tuang kai tei, Ravguangc rui na suanloumei kai guay tei, Ravguangc rui na kasiamhlou bam the. Mi tei nang ai kading khou realize sw mak bam nuh e tei tuang e. Ravguangc kazauhlou bi ganv khou gaymei kaikhunc sw the. He would perfectly finish the work that he has started. The Apostle Paul says, He who has begun a good work in you will complete until the day of Jesus Christ. Philippians chapter 1 verse 6 kum salou the. Mi hei sei, lat riuloumei khou, luailoumei khou salou nimei thu, nang ai, nangniw meic guay taanv bammei tuang taanv tei gaymei tuang taanv sin the. Profession kauhmei kaimei khasin mak e. Mi khou ta Ravguangc ta kazauhlou bi ganv khou, nang na tat bammei tuang course of your work tat bam khou rui na bam nuh e, zak bam nuh e, katuak bam nuh e, nang ningmei kading khou guang tang bam nuh e. Ravguangc rui ta kazauhlou bam e. Solomon tuang ravkai, Solomon rui kasiamhmei tuang temple tei 7 years khou the. 7 years khou tandiak khwan chu makmei khou tabui cho. 7 years khou mistake makna, thingtauh tei makna, duanc cha rap rap bammei khou tabui cho. Ravguangc kazauhlou tina. Sei niw Delhi khou bammei guay, sei nowsuanmei tuang mung khang ni guang bam the, Sunday tuang service khang ni guang bam the. Sei niw paramei tuang para khou thaylou tanmei tha. Ai phungcna bammei, nang rui dina bammei tandiak tei kakhwan bam bam nuh e, kara gei bam nuh e. Taw bam tu tu kara pat da ding e cho. Ravkai kasiamh khou tu kara pat mak sin thu, kori bam tu tu taw dina na, meic baanc sin di zayna ta bam khang de. Thing ruamcna horai sin hum gat bam nuh de. Katuakmei khou tu nai puni the. Hei tei luai nung thu adih kam gaymei tuang tingmik sw tho, sw cho. Asei, Sunday tuang worship service khou guanglou bammei, nowsuan khang witness swna guanglou bammei guay, aniu ni hei ta kumna aniu panty hei tat bam tuang the. Ravguangc kazauhlou bi ganv khou gaymei tuang chaengkam sw the. Ravguangc rui build swloumei tuang kaikhunc, relationship, lwmmei tuang pheykamv khou ta thau bam puni the twmei hei salou nimei tuang the. Kumna na Solomon na aniu how e. Kamei rui na Ravguangc rui na nai ni nimei nai tho bi ganv khou lungc gay khang nai kam mak ge aniu rui thay the. Wisdom nai bi ganv khou Ravguangc rui na kage naimei guay tei siamlou kamei tei aniu chu the. Sei nini ravchaptatna bam ganv khou nang tuang chaengkam tei Ravguangc rui na kasiamhlou the, ta kazauhlou the. Kumna na neih khat pi nung thu, aniu kaikhunc khou, church khou, society khou, meic gaymeipu, meic gaymeipui swna dingthauna Ravguangc tuang gaymei tei witness sw ngam puni the. Sei thu nang maansei rui recognize louna dungc bam nuh e. Nang tuang taanv khou tei, nang tuang karamhmei khou tei. Mi zaeng rui na mi hei, mi tuang verse khat rui na para hei thay rana ta kho twmei hei meic guayna khou create tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui na siamdaina tiilou si di tho, thuanc ku the. Thuanc ku e, Pastor, kandui khwan si rou sin rou lam khang ta. Magayna sei program kamung kanei hei na, state mai pang hei na kasut kai da rui twna, lui da zay lang na bam nimei lung gay e. Kumna tei ha aniu, nowsuanmei tuang duan duan ta kai puni the, kumna achai Kamthui ni, kumna kazanc sw ta, kumna kamei hei Reverend Doctor Kamthui Panmei the, kamei hei Bethel Church tuang pastor the, kamei hei kata ni thukulou ni e, kamei guang mak khou aniu tuang phuamling luan pat rap tu khou la kamei hei nowsuan rey liangmei tuang duan ni kamei la matualou tuang the. Kumna aniu phuamling luan pat rey ganv khou thu kummei tuang niyom, RNBA tuang niyom nai twna ni aniu nowsuanmei ni the, tabui ni hei kumna sai phang mak khe. Kumna nowsuanmei tuang ram hei mei baptism tuang khou, tabui khou kumna aniu tuang phuamling rui na kage nai khou piuna bam tuang e. Kamei pou ni kumna kauloumei guayna khou thu nu gayna kamei na kumna taw taw bam tuang e. Kumna kamei pou khou ni kakhun khou ni mei suaihiam gayna tiiloumei sw puni o twna salou tuang the. Kumna tei kamei pou rui na duimei saeng kalou tei tho tuang the. Na, pari swna thu pastor raluailou kan the. Kumna nowsuanmei tuang duan tei kumna ta kai khou. Kumna sa nimei, swan nimei tuang lat guay tei sa suan mak khou nowpei kanei nowpou ta kaw gualou rey kho twna ning e. Kumna nowpou kai ta kum guat rey tho kumna nowpou ta ni aniu chakhwang peyna sw de. Kum e ki thu, sei thu nowpei pui hei kakai ta galouna, meic khat kai khou kam kupui zaeng khou ruina katuang lwmmei tuang phay kam ta daihmei the. Kumpui zaeng ruina hei ta thu aniu chakhwang sw mak tu nuh mak khe twna ning e. Rivals ni mak ge, katuang equals ni mak ge, heikum twpui zaeng khou rui kamei hei nthanmei ta tuang e. Nthanmei twmei thu kadat danmei ta tuang de. Paap makmei khang tana aniu ning tine. Paap mak bam zana kamei hei kadat dan mak bam nuh de. Paap mak bam zana hei kandih tuang puan ni bam nuh de. Kummei ki kamei hei kandih tuang puan ramh e. Nthanmei kani kamei kummei mak khe. Kum twpui zaeng khou ruina holy, kadat danmei, hei mbaanv kandih tuang ramh makmei, kamei kummei makmei twmei kabai nthanmei twmei hei. Kumna mi hei nthanmei now swan e twmei kiu, Pu Ravguangc kamei rui tatpui zaeng khou rui nthanmei now swan e tw tuang the. Aniu ning kaguakmei peyna nai, aniu thu aniu tuang riak khou ruina khamthan tuang, now than than lana kumna, now swanna kumna, kaman lana kumna sw guang timei thu, Christian tuang, Christianity guang datmei ganv khou ni aniu hei, holy marriage thu, heikummei bi hang ta ni aniu hei tana kha ning e. Ke hei tei ni kage nai ke thu, khamthan twmei na tw rana holy twmei ta define sw mak ge tw tuang e Christianmei khang thu. Ravguangc nthanmeipu rui na taloupui zaeng rui mi hei nthanmei taanv e tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na kum mak ge the ai ni tai mak ni tuang hamh e. Ravguangc rui na kapahloupui zaeng rui mi hei talou tuang the, tuang the. Kumna Ibrimei 13 tuang 4 khou ta kumna hylou e, marriage is honourable among all. Mi tuang now swan ha, maansei kapwm mak ding khou chakhwang sw nuhmei akhat e twna sa e. Kumna chakhwang sw ni ne tw tuang the. Tabui zaeng khou rui marriage is honourable, tabui zaeng khou rui na mi hei honour sw nina, kalam thu Ravguangc rui kasiamhlou tuang the. Phwamling kasiamh mak khou rui na marriage swmei hei kamei rui na Eden khou tei institute swlou tuang the, reyliangmei. Institution reyliangmei hei, kaikhunc dualoumei hei Ravguangc rui reyliangmei taanv talou tuang the. Mi hei nthanmei Ravguangc taanv e, kamei rui talou tuang e, Ravguangc rui chakhwang swna talou tuang e. Kumpui zaeng khou rui na Ravguangc rui chakhwang swmei ta meic guayna ni chakhwang sw ni ne tw tuang the. Kaneimei khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na now swanmei ta tabui kumhna chakhwang swlou bo. Katuang first miracle, reyliangmei miracle ta kamei rui talou kan tuang the. Adih kam kha kamei baihbaih khou ni tai mak nuh de, kadaeng khou nawmei pang peyna ta bam de, kumna nanawmei guay ta kamei miracles reymei swna ni tai mak nuh de, ke Khrista taanv mak ge. Now swanmei kai khou, kamei rui reyliangmei tuang Cana khou ta, drakha dui watmei ganv khou kamei rui tiilou kanmei ta katuang miracles reyliangmei. Charynmei tuang e. Pui sw tina Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang miracles hei now swanmei kai khou kamei rui taanv reylianglou bam tu kalam thu, kamei miracles taanv thau nimei hu khou chakhwang swna matik chana katuang taanv taanc kahouh nimei ta ramh bam baihmei khou mak e, hei kaikhunc duanmei khou de. Kum tina Poubauhmei Jisu Khrista rui na khui ta katuang reyliangmei miracles kamei rui talou kan tuang the. Kumna kathumhmei khou nthanmei Bumaengh rui tabui kumhna mi honour sw bo. Poubauhmei Jisu Khrista rui na phwamling ta nzianmei kumna, nangniw ni nangniw now ta nzian o. Aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista now the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang bride the twna nthanmei Bumaengh rui na aniu khou dinclou e. Hei the, mi kaikhunc tei ta hei kum zuan rui na kakaipui sw nimei kina ta nzianna lung nimei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui phwamling ta nzianmei kumna lung o twna Bumaengh Nthanmei rui dincloumei hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ramzian ta Bumaengh Nthanmei rui na chakhwang swna mi kaikhunc ta nganvna compare swna chakhwang swlou tuang the. Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei rui nthukna chakhwang swna taloumei tuang taanv e tw tuang the. Marriage is honourable among all and a bed defiled, bed undefiled twna sa e. Swmphuamlou makmei lang twmei kiu, nowpu ra makmei, baihmei, ntumei, gaymei, zip kariumei tei tei sa tuang e. Lungcma lungcmaumei ta sa tuang e. Kumna lang khou zim chap nimei twmei hei ntumei, gaymei, Ravguangc rui na nuhloumei thu, kanei ta nowpu the twna phwamlingmei rui kandihmei rui nuhlou tang khou rui kanei lang khou zip kariu ni ne tw tuang e. Kumh mak ge tu the, nang tuang lang tan phuammei lang e tw tuang e. Kumna now swanmei hei kalam peyna nai e. Ravguangc hym khang e. Ntumei gaymei khat khat ta lungcma lungcmau mak khang e. Kumlana gaymei hei Ravguangc rui ni sa e, It is not good for man to be alone, ni sa e. Gaymei hei karana bam nuh makpui zaeng khou rui na, mi hei nthukmei lat de. Gaymei karana bam nuh mak ge na. Gaymei kamei rui na karana bam kan ni de tw ti thu, Ravguangc zanc khou rui na kapanty kat pat lana, kanow kaw lak khe, mi lak khe twna lungc kamei duan ta thu khat de. Ke kumh mak nga kanow kaw ni de na thu ning ke kaw mak tu bammei kumhmei, kaw nuhmei khat, mi nuhmei khat rui na mi mak nga lungc bammei twmei ta ni Ravguangc rui na nuh mak e. It is not good tw e. Hei ta gay mak ge twna sa e. Kaw ni thu kaw ni de. Kaw nimei kaw zaymei ki thu, mi tuang kadaw samei ki thu rui ta ni nai bam nuh e. Ki thu, lulungc naina lungc ni de twmei hei Ravguangc tuang lat e. Ki thu Poubauhmei Jisu Khrista khang nang rui na kat patna lungc ni tw thu twna kumna nuh e twna sa e. Kumtana, thaurey khou mpeyna Christian swmei scholar pang Origen twmei kaniw ha, kaniw hei castrated sw e. Kalam hokmei kanow kaw zi e na. Kalam thu kanow kawmei rui na Ravguangc khang kamei hei kapanty tii patna lungc ngam puni twna ning lana ning a kamei castrate sw khwan e. Heikumhmei tuang alanmei practice ni kumna aniu tuang early church khou nai guang e. Kumna Bible rui na mi hei chakhwang sw ni ne. Kumlana mi hei ntumei khat, ngaymei khat guang kariumei tang mi hei kanei lang ta khatna sw ni ne, swmphuam nuh mak ge tw tuang e. Kum zaeng rui mi hei nthukmei la bam e. But fornicators and adulterers God will judge. Sarau mak samei khang, tumei khang, gaymei khang, khat khat ta, ta thayna lung nimei kiu, marriage twmei khou na de. Hei tuang context khou na de, Ravguangc rui nuhloumei. Hei pang khou sui di thu, nang mi mak nga, nang now kaw mak nga, tumei khang gaymei khat ta thaylou tu fornication tw the. Nang now kaw tang lana, mi tang lana, nang rui na mphuammei taanv ta ta ni thu adulterous tw the. Kumna mi hei kathei kahu, mi hei Ravguangc rui na forbid sw e. Ki mi hei nuhmei hei marriage khou na de twna. Undefiled bed tw bammei ta nthuk ngak pui hei, hei tuang point khou ta Ravguangc rui na stress sw tuang the. Sa bammei hei, Ravguangc ta thay makmei nunc thiu tu heikumna lungpui zaeng khou ra tw tuang e. Following the second part of the verse ta. Kumna Ravguangc khou thaymei thu kumna ta ni ne tw tuang the. Kumna Bible bam mpeyna pana bam khang ni nai ke hei tei ai rui sa bam tei ni nangniw nking ni pulak khe. Pastor sei lat sa sang e twna, now suan khang na kawlou ti ke kumna, lat pang sa sa e twna ni sa pw nuh e kum zaeng khou rui na. Sam ke kalou khou, kumna ai thu now suan mak khou, now suan nimei hu khou, thow kamei objection nai bo twmei za ta hamh e. Ai thu nangniw khou ni than tumh e, suanlou kan tuang de kumna. Objection nai bammei nang lan ni lan tuang ha. Nai nai bam thui o. Ma ai thu hei za ta ramh e. Tabui zaeng khou rui, kalam tu phuamling rui nuhlou tang the, kaikhunc rui nuhlou tang the. Akhang hei tan thukmei de, khui hei nang rui nang tuang charai khou nuh e nuh mak e ba lei thayna ra bam ta. Akhang lat ramh e. Kummei zaeng rui thow kummei, nang now suan bam khou ta lana, kumna than bam khwan ni tu ta, oi, alan nei na ni kawlou ti do. Kalam tu hei ta lan de. Taw suan ni hei na phuamling kaikhunc rui na nuhlouna khui guang di mak khou ganv khat rui nuh mak ta ai tabui sw danna, now suan bou sw danna, kanei tabui sw danna, sara ma salou bam sina. Heikumna ta kanmei pari ni aniu tuang society khou nai the. Kummei zaeng na heikumna khou rui scrutinize tuang the. Phuamling rui nuh dai, nuh the. Kaikhunc rui ni nuh dai, nuh the. Nuh the kaniw tuang che tiu lana hi riu, kaniw tuang che tiilou bam the. Hei the layna ai kanei the kumna suanlou khang the tw tuang the. Kumna, ai khui kum ding a kanei kumna sw kan di tho. Guangcdic zuan khou kumna salou ni e, nang nei khat khat ta zauc chuilou ho. Pastor ai nervous ta maina zauclou mak khou rui, kadat dengmei kum di hei tw bammei the. Nei lagay dat puni kumna, na, katuang bouquet hei ni ganv khat rui guang a mata khat laalou nuh e. Ntumei pui kai beng rui ni ram the, katuang mun na hei guang a laalou kamo kalam ho kanei vow exchange swmei ganv khou. Hei tei free ring kaniw tiimei ganv khou ni, kage nai puni. Laa thu lan zo nuh mak ge. Ti tiilou dat nin de, mata khat khang silou pla le. Ai khui kumna ding a, kumna, kanei khui tei kumna sw kan di tho twna ning the, kabam thei layna kumna kalummei ganv khou rui ai guang a khui ta kanei khang kalum dat ni the. Akinna thini ta ni. Ai ni chum de ni. Chum the tu e. Kanei rui na nuh e thu kumna sualou ra ni he. Kum thu, guangdiang mai ra ho. Guangdiang khat tu tho. Nang nei nzat ban tei, khat khat tei suklou tho, nzat ban tei. Kumna suklou tho. Kumna guangcdic zuan rui na katuang vow sa sa khang the. Kumna, athei lailuailou pu. Kumna ai rui ai na sa the, ai na nang zanc ta kum salou tho. Hei tang the kumna athei kum lailuai de tho twna kumna salou ni the. Kumna, kanei rui na nuhmei thei layna, phuamling rui nuhmei thei layna, kumna, Bible chiam ta pa palou kaimei ru khou tei kumna, kanei tei, theimei now suan tuang taanv tei kumna sualou lou kho tw tuang the, kumna guangcdic zuan rui lailuailou rey pu tho, meic guayna chu khang kumna salou pu tho. Ai rui akinna nang ta akhang sualoumei now swna, Ravguangc hu khou khatni guang bam gaymei sakhi nunc hu khou laa the. Asei khou rui thauna panty nganvna lungcchamv khang gay puni si puni, lungcgay puni lungcsi puni, Swnuh kei puni, pumh gay bam puni, chwn gayna, nzian tan tan bam khang, theihmei rui tii ntam maksan, Ravguangc tuang nthanmei latryan theilayna, khatni hei zaeng khang ruina, atuang lwmmei kapwm nang khou tiiguatlouna latryan sw the. Hei tei ang gaymei tuang latryan the. Kumna hei latryan ai kanei khou ni kumna tiilou du puni. Kumna kinna ni kumna lailuailou pu o. Ai rui guangcdic zuan nang ta akhang suanloumei gaanv swna, Ravguangc hu khou khatni guang bam gaymei sakhi nunc hu khou laa the. Asei khou rui thauna panty nganvna lungc cham khang, gay puni si puni, lungc gay puni lungcsi puni, swnuh kei puni, pumh gay bam puni, chwn gayna, nzian tan tan bam khang, theihmei rui tii ntam maksan, Ravguangc tuang nthanmei latryan theilayna, khatni hei zaeng khang ruina, atuang lwmmei kapwm nang khou tiigutlouna latryan sw the. Thuanc ku the. Meic guayna khou tei baanc hiulou nuh the, kanei tuang vow salou kanmei khou ta. Kumna, tau thu ring exchange swmei ta sw da kho. Kumna, Kumna, now suanmei tuang khudam ta swna kumna, aniu ring exchange sw kho kumna, now khou pu rana, kamei rana ring ta laa lana ni. Katuang ring ta lou nang ni thau. Mi tuang banrun hei ruina, ai nang ta tingsaengzaeng nzianna bam ni the twmei lialou tuang e. Lou rey bam di thu. Ai thu lou la de bam tuang. Nungaimei ka hei ni da. Now pou sung hu rap, hu rap, hu rap. Mi tuang banrun hei ruina, ai nang ta tingsaengzaeng nzianna bam ni the twmei lialou tuang the. Ntau thu aniu rui nzianmei guangcdic zuan khatni akinna Kanei hei nthanmei now swan khou chwn khat lung khat na swna, khat khat ta panty nai sa nzianna bam ni the twna latryan sw kanmei theilayna, khatni Khrista tuang simrui swmei aruh khou ngamv tiiloumei theilayna, khatni kandih tuang riakdin theilayna, khatni Ravguangc tuang riakdin theilayna, ai ruina kanei ti hei nowpu di the twna Pu Ravguangc, Kanac Mpouh Jisu Khrista khatni Nthanmei Bumaengh kathumh rui akhatna swmei Ravguangc zanc khou rui kau ndauhlou the. Ravguangc rui zay guang kariulou kanmei tei meic ganv khatna sini swn tam dat mak kan diu. Meic guayna kalum khou. Zauzian rui padikmei khatni nchumh nzihmei aniu Pu Ravguangc, asei kahak hei nang rui nzianmei guangcdic zuan khatni kinna kanei ta nthanmei now swan khou samsuilouna suaihiam tiiloumei khang ta thuanc ku e. Nowpu swna lungckei pwkhou, ningswm zauzianmei ganv khou, akhat khat ta niamhmei lat sa thay khang khatni kuaklou thay khang nchamlou o. Meic baihmei ntumei hamhmei thei nganvmei rui kanei tuang nowpu tuang lulung sw kaguak nimei azuh khou rui ni kanlou o. Chwnsi zaengsimei ganv khou khatni khat khat ta swm thay khang nang rui nchamlou o. Swnuhmei ganv khou khat khat ta nka karina lungh khang ni nang rui nchamlou o. Khat khat khou ruina ncham karina lungniamhna lungh khang ni nang ruina kanei ruc khou ningting tiilou o. Panty nganvna nang rui phuamlingmei ta nzianmei kumcna kanei ta ni akhat khat ta nzianna bam diu khang suaihiamlou o. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. The ding thau tho. Na ai la sa tang khou lung kai khou. Ai rui lung khou na salou ni. Kumna now swanmei tuang duan ta kumna pui ta kum luailou the. Kumna mi tuang kadaw chamei ta ai kumna laalana, ai ruina kandihmei guay khou guangcdic zuan khatni akinna kanei hei nowpu di the twmei tei Poubauhmei Ravguangc zanc khou ruina kumna meic guayna khou kumna declare swloumei tuang the. Meic guayna baanv hiu daihna hiulou khou. Kumna ni dungc kailou tho. Kummei tu tei ntaw hei phuamling biang ruina lu swlou nimei tei kumna guang a laalou kan ni tho. Thuanc ku the, damcloumei Kaipouc Ringhmei Ravguangc, nang tuang zauzian ta aniu kasing chang am mak ge. Sei Sunday tingmik khou nang ta kalum cham khang nthanmei tuang bam khou aniu ta duanglou e. Nang tuang lat lu gaymei khatni nang tuang gaychamv duina aniu sharing swmei ganv lat tow the. Khou tei rui bu da rana, nang ruina taanv o twna saloumei tuang latryan ta piu rana, asei aniu rui zianmei aniu kaina swmei guangcdic zuan gaengmei khatni aniu kaina swmei kina kamei kanei ta ti hei kaikhunc duanmei tuang, now suapmei tuang program hei gayna talou the. Maansei ruina suaihiamlou e, guangna talou e. Ki aniu rui mik rui how makmei thangc suaihiamlou nimei, phu duan tuang tanduan guay khang suaihiamloumei thu Kaipouc nang the. Ramh guayna nang khou silou dat pi tuang the. Mi tuang mung khou guang chalou bammei kapu kapouc guay, Delhi khou bammei kailuang thangc gutmei meic guayna ni neihla chamna aniu taw piangna ta pat dat ni the. Aniu hei neihmei rynzipmei khou kamei kamei bammei bam tang masan, nang ruina ganv nilou rio, khalou pu o, zalou pu o. Hei guay hei program khou luaimei nganv nang rui khalou ta thuanc ku the. Aniu rui sa swlou kamei guay hei nang hymdaihmei khang sw diu tho. Hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei Kaipouc, aniu ta laa khang ku danmei pu, aniu ringc bam Kaipouc, Nazareth pu Jisu Khrista khou nei pi tuang the. Amen. Thuanc ku the.